Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga ti tinagan a June. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilingad naklat ta kuman itinagan a June. Napudno ak nga agayat. Ngem no apay at tinapudno a panagayat nga impaay ko. Ket pan nakapasakit. Ti kasukat na. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni June. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Aping yung may kapailaan dito'y dagos ko. Kandi mo pa'y impact pakaam mo nga umay ka. Kayla, talaga ka ding awanan tinamnama ang maurnos ti amin para kadata. Pasensya kan, John. Ngam talaga anak kaikadeng akon. Agwin naswasnan. Iso apang nga asim ta pumanaw kan. Kalpasan ti amin arigat kan sakripisyo para kan ka. Sikatimpang pangrunak. Da ito'y lang ti isubad mo kanyak. Iti unos ti upat atawan na amiris ko asaan kang ay ayatan. Ad-ado ti oras mo iti trabaho ngam iti siya. Wen, ad-ado ti oras ko iti trabaho. Ngam amin ang nagbanugak kat impaay ko kan ka. Tapno maipaay ko amin na kasapulam. Pasensya kan. Ngam awanan ti panagayat ko kan ka. Gusto daytan, pari Jun. Kaasi ti salon at muno kasta. Gusto lang dahito yung araramida pare. Gaputawanan sir-serbik nga agbibiyag. Saan mo ko mga ibagati kasta, pare? Saan nga agpay sudayta? Saan ani kay lati makagapo? Tapno dadaalam ti salon at mo. Kan maysa, saan nga iso ti rumbang aparakan ka? Abay, kasje pare. Sana ba ta nagkurang kan ko na? Impay ko amin na kayat na. Amin na kasapulan na. Nalipatak nga da pamilyak. Nga kasapulan matititulong ko. Pare, lipatan mo dayjay a babae. Saan nga iso ti maibagay kan ka? Mamati ah. Nga addan pay ti mamamom anasingsingpat ngam iso. Pare, gusto lang mata nagwinaswas kayon. Kaasi ka laang, gapo iti aramidin na nuawan ka. 5 abulanan, manipod simmangpot ka diti balay. Ngaman mano kamot ang makita amangan manong. Baybay anaklatan ading. Mga anaklatan no mabisinak. Huston manong, lipata mong dayjay akayla. Di na kay ayaton dayjay. Kwarta laang ti kayat naken ka. Sana bale. Ininot ko matan ang nalipatan. Pampanunutak lang ti impaay ko kan kuhana. Da kayo ko mati inununak. Ay, maawatan ka manong. Ngam saan mo na panunutan dayta? Amok akayat mo mati mga sawa. Madaan ti inaurnos a pamilya. Ngam daksang gasat takasken kwa na pailaang mo tinatumpo ngam a babae. Nagbabawi ang arad. Impaay ko kan kuha namin nasapol ko. Diyak pa'y pinanunot ti igatang yu iti agas ni nanang. Inted ko amin kinikayla. Ala, huston manong. Lipata mong dayjay. Mamati ak, nga addan to ti maam-ammom amang ipatagken ka. Hello, pare Eli. Hello pare, imawag ak, taawisan ka kuma. Mapantay jay balay ti kasinsin ko inton malam. Kasangay jay anak na. Masadutak sa rumar pare. Ay na pare, mapantakit din. Adayam amukan ka. Sigurado ang magustuam. Anya manan day ta plan-planwam.
Basta, mapantayin ton malam. Iyam amo ka man iti kasinsin ko. Nasingpat day jay. No saan ka nga umay? Sa anak mat amapan. Ala, umayak pare. Dagasan kan tulangan di tabalayo. Oh, Manong Eli, nasaya atay may ka. Kung naklakit din, no saan ka ang makaumay? Imay kami. Adda kadwak agayem ko. Iso ni June. June. Iso ni Mariel. Kasinsin ko. Single mother. Anak na ti agkasangay ita. Hello, Mariel. Naimbag nga oras mo. Naimbagmat nga oras mo. Nasaya atay may kayo. Mala, mapan kayo mga ni kusina. Ado ti makan ijay. Asikaswak pa'y dagiti agsangpat a bisita. Sige ha, ingay lang tamangan. Iso ni Mariel akong kunakan ka, pare. Nasingpat day jay. Napintas met di kasinsin mo. Ngam apay a single mother. Ayan ti ama ti ubing. Ay, pamilyado ti amana. Nagpas ngayon ti kasinsin ko. Idi maamuan na nga da pamilya ti boyfriend na. Kasta ka di. Mala, urayan nak ditoy. Ta inak mangala iti inuman ta nga arak. Oh, Manong Eli, nabartag kayong samatan. Saan kayo pa'y anangan Ure saan kamin amangan, insan. Tinapatag. Maiyam amukan ka dahil ginasingpat agayam ko. Ni Insan Mat, aday ta ka man akon-akon. Saan ka talaga ang nagbalbaliw iti kasta nga ugalim? Sa anak nga agang anghaw, insan. Kinapudno na. Isutimay sa agagarak. Iyam amok ni Jun kan ka. Total, awan mo't boyfriend mo. Anya? Ay, un gayam, insan. Itad kuntuman kan ni Jun ti cellphone number mo. Iti kasta, maam-amom anasaya at tigayam ko. Agyaman at. Takalpasan ti mano abulan na panagdatdaton ko ken ka. Inaklon mo matlangan ti panagayat ko. Napanagnagak ti kinapudnom kanyak. Nga oray may sakla nga single mother. Ay ayatin ka unay, Mariel. Ken saan lang asika. Karamanin ti anak mo. Ipatpatig kayo unay. Agyaman ak no kasta, Jun. Jak ni namnama. Nga dapay sumangba iti biyag ko akaskan ka. Sabay ko ma, tasaan ka ngagbaliw. Amok no kasano asaam ti napasaram. Gapo iti ama ti anak mo. Ket ikarik. Saanen ama ulit dayta. Agyaman ak no kasta, Jun. Nasaya at mat ta impasyar mo ida dito'y balay, anak kaw. Wen tatang. Takayat ko idangayam amo kada kayo. Mariel. Iso ni tatang ko. Ken isumet ni Rosa nga ading ko. Tatang. Ading. Iso ni Mariel akayan ayat ko. Ken ni Princess nga anak na. Ngayon bilang ko nga anak kumeten. Nainbag nga oras yo, tata. Kastamat kan ka, Rosa. Kastamat kan ka, manang. Agyaman aktain may kayo nagpasyar diti balay. Pakaragsakak launay, kaputa ka maudyanan na, nakasapul mo't laang ni manong ko itikaskan ka. Agyaman naglaunay, Rosa. Kan pagyamanak mat, kaputa inaklunak ni Jun, nga oray single mother ak. Saan aparikot dayta, manang? Ammo, dagiti single mother kot ad-adda a matured ti panunot da, ngam dagiti babalasang. Kasta? Isu adi ka kumaagpanunot iti maipapan iti dayta. Ipadpatag da kayo ni John. Saan aparikot dayta nga uray addan anak mo. Sino dito umawag? Kabarbaro numero Hello?
Hello, June? Kayla? Juan, siyak nga rod. Naimbaglaangan ta saan ka nagsukat iti number mo. Apay nga imawag ka. Di na ko man riribukan. Gaputadan ka ayan ayat ko. Amok dayta. Ngam agdala ko makitawakan ka. Mabalin ka di ngagsarak na inton malam. Pangaasim ko mga June. At danadagsa na parikot ko. Kat amok asigati makatulong kanya. Aniya? Pangaasim, June. Di na ko mapaayan. Sige. Ibagam no sa dino ti pagsinarakan ta. Apay anas kan adito ti pagsinarakan ta. Kas itinakunakan ka. At danadagsa na parikot ko. Danggayan na ko mga Ginoo. Uray italaan. Ngem saan anasayat da ito eh. June, amok nga dapay nga nabatbati ang panagayat mo kanya. Tanuawan, saan ka kung mga manukot ang makisinara kanya kita? Sana pud no dayta. Addan ka ayan ayat ko. Kat plano mintiag kalaysa. Ay ayatek ni Mariel. Asino ang Mariel? Dayjay di kalaysan? Instant family? Kayla. Mala, tinapatag kat imay ka. O sige, uminom ta. Kalpasan na, mapantay di dagos ko. Asidaglaang. Sige, uminom ta. Awawagan ka iti Rabi eh. Ngam di mo pulos sinong batan ti awag ko. Sa dino tinapanam. Anya tinaramit mo. Pasensya ka lakuman ha. At dala na patag anapanak. Ken nalipatak ti cellphone ko ijibalay. Kasta ka di. Diyak nakaturturog anang pampanunot no sa dino ti ayan mo. Kung naklakit din no anya tinapasamak kan ka. Awan ti dakas anapasamak kanyak. Ala, saan mo na panunutin day jay? Ken, pasensya ka lakuman. Saan ako na nakapakadakin ka? Okay lang. Tinapatag. Amom ton inton sumaro no. Agyaman naktaman nakawat ka. No sa balila babae. Ang mga no inapan nakon. Di nakikumpara kadakwada. Gaputa sa baliag. Ala, mapantay di kusina. Adain sa ganak apagsangwan ta. John, anak ko, itaman pa'y ang makita ka manan ang malidliday akasta. Adda ka di parikot mau. Awan tatang. At dala pampanunutak. Pampanunutam ka day ni Mariel? Wen tatang. Kaya't kung agkalay sa kamin iti kabitan na panawen. Saan aparikot day ta, anak ko? Amok mat nga adda na urnong mau. Urayak laeng nga ibagam nga agkalay sa kayaon. Ngam tatang. Apay akastoy. No kaano apanggap minti agkalay sa akin ni Mariel. Isumot ti panagsubli ni Kayla. Amang ririribok kanyak. Ha? Anyat kayat mo asawan? Nagkita kami kini Kayla. Takuna na kanyak nga daparikot na. Jak ninamna mga dagayam dakas apanggap na. Kalpasan ti panaginumi. Inawis nak iti dagos na. Anya? Kayla, apay nga daka dito eh. Imaya, gaputa adda na patag nga ipakamukan ka. Ha? Masikukak, Jun. Ket sikat ti ama. Anya? Ket no addaman rumbang nga ikalaysam. Siyak dayta. Gaputa maaddaan tan iti anak. Awanan ka itibain, Kayla. Kalpasan ti panang pasakit mo kanyak iti. Pinanawan nak, tasimurot ka iti sabali. Ita, nagsubli ka tapno riribukan nak. Tinapod nun. Saan ko kung mga ibagakan ka ti amin?
Nga mabuti nga kadagiti naganak ko. Tadyak kayat nga ipas nga ito'y agbalin nga anak tanga awan amana. Saan? Jak mamati asyak ti ama dayta. Iso apang asim. Di nakkuman riribukan. Pangasim Mariel, denggan na kuma. Sikat ay ayatek. Sikat ikayat ko nga ikalaysa. Saan ani kayla? Iti may kadwa agon daway. Nagayatak manan, kat si kadayta. Impaay ko amin na panagayat, kan pamatag. Gaputadyak kayat ama ulit tinapasama kanyak. Ididamo ang nagayatak. Ngamapay. Anyat nagkurangak. Awan tinagkurangam. Siya tinagkurang. Ay ayatan kaunay. Iso nga imanugutak. Nga kalaysata. Mariel, pangasim. Denggan na kuma. Diyak kaya't amapukaw ka. Dayto yan ti maudi pa nagsarita ta. Ipamaysamlangan ti atensyon mo kanikayla. Kan iti agbalin nga anak mo. Nasakit nga aklunan para kanyak. Ngam amok aday ta ti husto. Aklunan tan. Asaan adata ti na ituding. Iti tunggal maysa. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti daydi agundaway, Mr. Lonely. Awan na aramidak idi pimanaw ni Mariel, kat saanen ang nagpakpakita pay. Nagkalaysa kami kinikayla, nga uray adda sakit tinakam ko kenkwanak, gapo iti inaramid na kanyak. 5 atawan ang tinapalabas, manipod pimanaw ni Mariel. Kit ita, ininot meten ang napakawan ko ni Kayla, gapo iti anak mi. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, June. June, pagayam ko, saan ka nagkurang? Gapo tanagayat ka, iti napudno. Nasakit nga aklunen, tinapasamak, ngam anya ngay kat kasta ni ayat. Ado dagiti pasamak, asaan tay anamnaman adumteng. Ket sapay la kuma, ta ita nga agasawa kayon kinikayla, ket ipaay mo, tinaan-anay apamatag mo kadakwada. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a June, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inikanbiag dagiti papagayam nyo iti radyo akas kada, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Donabel Aran, Michael Lugitan, Joffer Basit, kanto'y pagayam nyo, Jonar Ributazo. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.